Sesta-feira ne'e Institutu Kombate HIV-SIDA hala'o sensibilizasaun no fahe informasaun kona-ba kombate vírus HIV iha edifísiu Autoridade Munisípiu Dili. Sekretáriu Servisu Munisipais Investimentu Dezenvolvimentu Integradu Munisípiu Dili, Filomeno Smith hateten, daudaun ne'e dadus iha Munisípiu Dili mostra ema ne'ebé hetan ona moras HIV hamutuk ema na'in 2000 resin. Sin, ohin husi Institutu Nasionál Kombate HIV-SIDA, husi prezidente rasik fó sai katak Munisípiu Dili ne'e afeta ona kuaze aproximadamente ba 2000 pessoas, ne'e? Ya. 1988 pessoas ne'ebé mak afetadu, ne'e? Tantu ida-ne'e, ita tenta buka meius, hanesan kampaña ohin hala'o iha Autoridade Munisípiu Dili, para atu mantein ho númeru ne'ebé mak iha. Hodi ita labele abranje ba komunidade Munisípiu Dili tomak. Tanba ohin Autoridade Munisípiu Dili envolve ninia autoridade lokál sira mai, depois iha diretór servisu munisipais sira mós tuir, ho funsionáriu sira tuir. Hein katak sei informasaun sei to'o ba kraik. Hodi fó enkoraja ba ita-nia komunidade para hadook an hosi doensa kontajioza ida HIV-SIDA. Iha fatin hanesan, Diretór Munisípiu Dili, Mateus Pinto afirma, ekipamentu atu halo teste ba moras HIV daudaun ne'e stock out, no munisípiu hala'o ona pedidu ba Ministériu Saúde. Entaun, momentu ha'u despaxu ba iha responsavel HIV-SIDA, Servisu Saúde Munisípiu Dili. Entaun, ne'e hamau, ne'e reajente agora stock out. Tanba ne'e ha'u hanoin reajente memang agora daudaun ne'e stock out. Mas ha'u rona dehan foin ba kompras, depois iha dalan, depois ita hein took bainhira mak to'o, para depois ita bele sai. Tanba ne'e ha'u hanoin ida situasaun sira-ne'e sei tuir loloos, sei iha karik, ohin ita-nia, ita haree, ita kontente tebes. Tanba ita-nia komunidade sira, xefe suku, xefe aldeia sira, administrasaun postu na'in lima iha ne'e hotu. Ita bele halo teste para oinsá mak sira mós bele sente, ita mós bele iha rezultadu katak iha autoridade munisípiu ne'e oinsá. Maibé tanba reajente ne'e stock out hela, seidauk iha. Entaun ha'u hanoin karik depois ita halo sosializasaun agora. Depois kuandu reajente to'o ona, depois ita bele koordena fali ho INSIDA para oinsá mak ita bele halo fali teste ba sira. Pedidu ba. Pode, pedidu ita bá tiha ona. Pedidu bá tiha, ita hein ne'e tanba hotu-hotu hanesan ohin prezidente INSIDA ko'alia tanba hotu-hotu mai rai liu. Tanba ita servisu saúde munisípiu ne'e só ita halo pedidu de'it. Para oinsá mak kuandu INPN iha ona, ita foti. Mas se dehan stock out hela, entaun pasiénsia katak ita hein depois to'o, mas depois ita foti. Enkuantu Prezidente INSIDA Daniel Marçal informa, iha munisípiu Dili kazu HIV boot liu kompara ho munisípiu sira seluk, maibé balu seidauk rejistu. Ya, oke, oke. Memang ita haree iha munisípiu Dili ne'e maka kazu boot, kuaze 2000 ona. Ne'e mak kazu ne'ebé rejistu. Signifika kazu ne'e kuaze rejistu hotu ona ne'e liu husi 2000 ne'e. Ne'e ameasa. Ameasa sé, ameasa ita-nia ema. Ya. Dezenvolvimentu ita halo, halo, halo. Depois sé mak atu haree, sé mak atu goza, ema mak atu goza. Maibé ema barak la iha konsiénsia atu kuidadu nia saúde rasik. Liuliu iha parte transmisaun HIV. Ya. Ema hanoin took agora daudaun ne'e, ita sei iha hela, Estadu sei prepara ai-moruk para ita bele fó, ba ita-nia ema sira ne'ebé hemu. Iha sensibilizasaun ne'e hetan partisipasaun husi funsionáriu Autoridade Munisípiu Dili, autoridade lokál, funsionáriu suku sira, xefe aldeia sira, inklui parte relevante sira. Ekipa kobertura Televizaun Timor Post.